Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Danmarkimi isumaqatigiissusiornerit unittoornerit pissutaallutik Danmarkimi kattuffiit pisortani sulisut 10 procentiisa aamma 15 procentiisa akornanni aprilip sisamaat aallarnerfigalugu suliumajunnaarniartut kalerrisaarutigineqarpoq. Danmarkimi suliumajunnaartoqassappat silasiorfik Danmarks Meteorologisk Institut DMI-p sulisui angerlartinneqassapput. Tamannalu nunatsinni timmisartuussinernut sunniuteqarsinnaavoq. Yes, og Timmisartup aallarnissaanut Yes, spoiler switch, flight takeoff clearance not required. tikinnissaannullu pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq tassaavoq silamik ilimasaarut. Massakkut Nuummi anorlersukasiuvoq, massakkorpiaq tassa 60 knupingajammik anorsaartarpoq. Timmisartortartut sulinerminni Air Greenlandillu sullissinermini silamik ilimasaarut pinngitsoorsinnaaneq ajorpaat. Danmarkimi pisortat suliffeqarfiini aprilip ulluisa sisamaanni suliumajunnaartoqalissagaluarpat soorlu tamanna siusinnerusukkut aarlerisaarutigineqareersoq DMI aamma eqqorneqassaaq. I forhold til den service, som vi leverer til Grønland. Kalaallit Nunaannut kiffartuussinitsinnut tunngatillugu takorloorpara amerlasuutigut annikillineqassasoq. Forskellige lederkanter. Tamanna Air Greenlandip timmisartuussineranut eqquinerlussinnaavoq. Det vil reelt betyde, at vores indenrigsoperation, den Kalaallit Nunaanni angallassiniarneq naammassiuminaassissaaq aamma Norsaq Kangerlussualiarsinnaassanersoq qularnarpoq. Tassalu DMI-p Kalaallit Nunaannik sullissinera eqqorneqassappat Danmarkimi aaqqiagiinnginnermit eqqorneqarujussuarsinnaavugut. Attaveqaqatigiinnermut Naalakkersuisoqarfimmit aamma tamanna ilisimatitsissutigineqarpoq. Naalagaaffik isumaqatiginninniarnerni aaqqiissutissamik nassaanngippat tamanna Danmarkimi silasiortunut DMI-meersunut ilaannakortumik eqquissaaq. Kalaallit Nunaannullu tamanna assigiinngitsorpassuartigut eqquissalluni. Naalagaaffeqatigiinnermi mittarfinnut sakkutooqarfiunngitsunut silassamik missingersuutit DMI-meersut Danmarkimi angallannermut aqutsisoqarfimmit kisiartaallutik akuerisaapput. Så vil de særlige vejrudsigter, som vi laver, Silasiorneri immikkuullarissut timmisartuussinermut atugassat, tassa timmisartut qangattareernermini sumut missinnaanissartik nalunngittussaagamikku. Kalaallit Nunaannut tunngasut suliarisinnaanngilagut, ilami Danmarkimut Savalimmiunullu tunngasut aamma suliarisinnaanngilagut. Tamanna ajornakusoortitsissaaq ingammillu Kalaallit Nunaanni timmisartuussinermut annertuumik sunniuteqassaaq. Ikke mindst flytrafikken i Grønland rigtig, rigtig meget. Control on P80. Go ahead. DMI-p sikusiornermi kiffartuussinera qanittumi Narsarsuarmiit Københavnimut nunneqartoq malunnaatilimmik suliumajunnaarnerup nalaani annikillissaaq. Sinerissallu imartaani silasiornerit unitsinneqarallassasut DMI pisortaa aamma paasissutissiivoq. Tasiilami nuna sajuttaqattaarpoq. Ukiup ataatsip ingerlanerani nuna 236-reerluni sajuttoq GUC-imi nunap sajuneranik nalunaarsuiffimmi takuneqarsinnaavoq. Tasiilamilu nuna sapaatiummat sajummat innuttaasut amerlasuut malugaat. Nunammi sajunera Qeqertarsuup naapertorlugu 3 angullugu sakkortutigisumik sajuppoq. Qaammatit kingulliit pingasut ingerlaneranni nunap sajuttarnera ullut tamangajaasa malugisilernikuuarput. Nuna sakkukitsumik aamma ullut alla sakkortuumik sajuttarluni ullormiit ullormut assigiinneq ajorpoq. Thomas Christensen, Tasiilami najugalik, oqaluttuarpoq. Qeqertarsuup naapertorlugu 2 sakkukinnerpaavoq, 9 sakkortunerpaalluni. Danmarkimi pisortat suliffeqarfiini aprilip ulluisa sisamaanni suliumajunnaartoqalissagaluarpat Air Greenlandimut ilaasussat angalinissamut billetsitik allanngortittariaqassavaat. Air Greenlandimmi suliumajunnaartoqassagaluarpat DMI-miit silassamik ilimasaarutinik pisinnaajunnaaruni angalinissamik pilersaarutini allanngortinniarpai. Hvis det bliver en længerevarende konflikt. Akerlerinneq sivitsussappat angalasussat angalanissartik suli kissaatigineraat imaluunniit taamaatiinnarisunneraat aperissavagut. Sapinngisarpulli tamaat apuuffissaannut apuunniarsarissavagut. Allanngortinneqarsinnaasunik allanngortinneqarsinnaanngitsunillu billetseqaraanni ulloq aallarfissaq kinguartinneqarsinnaavoq. Har man en restriktiv billet? Utertinneqarsinnaanngitsumik bilitsillit kingusinnerusukkut aallarusunnersut taamaatitsiinnarusunnersulluunniit aperissavagut. Nunarput namminiilivissaaq sapinngilagut. Siumut Inatsisartunut qineqqusaarutertik taama qulequtaqartoq pingasunngummat saqqummiuppaat. Qineqqusaarut qitiusoq imartoqisorlu 38-nik gruppernilik Siumut siulittaasuata Kim Kielsenip saqqummiuppaa. Qineqqusaartussat 57-it Siumut sinnerlugu qineqqusaassapput, maluginiagassat ilagaat borgmesteriusimasut sisamat, tassa Simon Simonsen, Hermann Berthelsen, Ole Dorph kiisalu Jess Svane qineqqusaassammata. Kiisalu sexologitut ilisarisimaneqarluartoq Ulrikka Holm aamma Siumut sinnerlugu qineqqusaarniartuni allassimavoq. Siumullu qitiusumik qineqqusaarutissatut pingasunngummat ualikkut saqqummiussaat arlaqarput. Ilaatigut nunatta namminiilivinnissaa, nunatsinni angallassineq pitsaanerulissasoq, mittarfiit takornariaqarnerlu. Suullu pingaarnertut qineqqusaarutitut taasinnaaneraat siulittaasoq aperiganni ima akivoq. Tamarmik pingaaruteqarput, immikkoortitsinavianngilaq. Tassa namminiilivinnissaa aamma uani pingaarnertut eqqaannguatsiarisiuk saavaniippoq. Ullulerniarpisiuk? Uagut ersarissumik oqariartuutigaarput ulluliinianngilagut. Siumut nunatta namminiilivinnissaa pingaarnertut qineqqusaarutigigaat, taakkuli kisimiinngillat. Partii Naleqqap nunatta 2021 namminiilivinnissaa qineqqusaarutigaat. Kiisalu nunatta qitornaasa aamma qineqqusaarutigalugu. Naak Siumut nunatta namminiilivinnissaanut ullulerusunngikkaluartut partiit allat suleqatiginissaannut siulittaasoq piareersimaneqarpoq. Tassa uani ersarissumik takutipparput uani qinigaaffimmi partiit tassa tamaasa suleqatigisinnaavagut. Taanna pitsaavoq. Nukerujussuuvoq tassani suleqatigiissinnaaneq. Taamaammat massakkut qinersinissaq inernera takutikkumaarpaa qanoq ittut inissisimasoqarnersoq. Kisianni uagut piareersimavugut suleqateqarnissatsinnik. Kalaallit Nunaata 2021 naalagaaffinngornissaa Partii Naleqqap Inatsisartunut qinersinermi qineqqusaarutigaa. Nunarpullu naalagaaffimmiit anissappat tapiissutit assigisaallu 4,3 milliarder koruunit missaanniittut danskit naalagaaffianni tunniunneqartartut annaaneqariaannaapput. Nunatsinnut aningaasat taakku tapiissutaasartut annaaneqarpata sutigut Partii Naleqqamiit sipaarutissatut siunnersuutaat Partii Naleqqap siulittaasuannut paasiniarparput. Naalagaaffimmi tapiissutit ukiumut 3,7 milliard koruuniupput, taavalu akisussaaffeqarfiit Danmarkimit suli akisussaaffigineqartut ukiumut 576 million koruunit missaanik akeqarlutik. Tassa katillugit 4,3 milliardingajaat. Kisitsisinili ukunani ilaatigut illersornissamut aningaasartuutigisassat ilanngunneqanngillat. Naalagaaffinngornissamullu qineqqusaarut piffissaliussaq naapertorlugu piviusunngussappat Partii Naleqqap sipaarfiusinnaasunik arlalinnik siunnersuutissaqarpoq. Tassa pisariaqartinngisagut amerlasuupilerujussuupput, oqaatigereerpara marloriaammik kiffartuussinerit allaffissornerit taakku unitsinneqartariaqarput. Nutserinerparujussuit unittariaqarput. Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffii amerlavallaarsorineqarput. Assersuutitaasinnaavoq Kalaallit Airports, mittarfeqarfiit suliaq ataaseq taama immikkut taamannani ingerlatsiniarsarisut, Sikuki, Royal Arctic Linelu tamarmik immikkut ingerlatsiniarsarisut, INI A/S, Illuut A/S, Iserit A/S, kommunillu immikkut ineqarnikkut ingerlatsiniarsarisut. Inuiaat ooriuteqanngitsut taama pisaartigalutik ingerlasinnaanngitsut. Taamaammat tamakkua. Ooriuteqanngereerutta soormi taakku 4,3 milliard koruunit aamma taava annaassavagut? Ooriuteqanngikkutta sooruna nioqqutissani aamma akisunerpaanik ungasinnerpaamut aalleqattaaginnartugut. Ooriuteqanngikkutta sooruna tikeraartitsiinnaavittugut. Ooriuteqanngikkutta taamaattoqartussaanngilaq. Ooriuteqangaaratta taanna iluamik atornagit uagutsinnut aallaaviginnata allanut atuuttussanngorlugit ingerlatsisoqarnera taanna allanngortikkusukkipput. Taava ooriuteqarpallaarpugut. Tassa takusinnaavara oorit iluamik atorneqanngitsut, akisoorujussuarmik ingerlatsivugut ilagut puigorlugit. Ukiut pingasut qaangiuppata naalagaaffinngussagutta aningaasarsiorfigineqarsinnaasut arlaqartut naliliivoq. Ukiuni kingullerni uagutsinnut napatinnerulernissarput allanik isumalluuteqarunnaarluta. Assorsuaq taanna ilungersuullugu qineqqusaarutiginiarparput. Ukua aalisakkanik, aatsitassanik, imermik, innaallagissamik, allarpassuarnillu kiffartuussinermut isertissinnaakutsoorpagut. Qineqqusaarulli imaaliallaannaq 2021-mi piviusunngortinneqarsinnaanavianngitsoq partiip siulittaasua nassuerpoq. Piffissaq aanaararsuaq aamma takusinnaavarput. Taanna imaaliallaannaq eqqortinneqarsinnaarpasinngitsoq, aamma partiit allat naapinniagassaapput minnerunngitsumillu inuiaqatigiit taasisinneqartussaattut. Inatsisartunut qinersinissaq samminnarallassavarput. Qinersisoqartussanngorneranut atatillugu meeqqat illersuisuat meeqqat inuusuttuaqqallu 18-it inorlugit ukiullit atukkaminnik allagaqarnissaminnut periarfissinneqarput. Allakkat qinigassanngortittunut MIO-miit ingerlateqqinneqassapput. Meeqqat inuusuttuaqqallu atukkaminnik apuussisinnaasut nunatsinni katillugit 13.864-iupput. Taakku tamarluinnarmik atukkaminnik aaqqiivigineqartariaqartunik siunnersuutissanik meeqqat illersuisuanut angussisinnaapput. Meeqqat inuusuttuaqqallu 18-iineqanngitsut atukkaminnik aaqqiivigerusutaminnik qinersinermi sammitikkusussinnaasaat meeqqat illersuisuata partiinut qineqqusaarutissatut apuutissavai. 19-iat ullut tallimat ingerlanikuuvoq. Meeqqat illersuisuata kaammattuutaa meeqqanit sisamanit 17-inik ukiulinnit maannamut atorluarneqarpoq. Meeqqaninngaanniit soqutigineqartoq malunnarpoq. Ingammik aamma inuusuttuaqqat isummersorlualereersut akornanni aamma. Kisianni aamma paqumiginarsinnaasunik aamma atugallit ilaatigut aamma saqqummersitsipput. 18-iliineqanngitsut isumaat apriilip pingajuata tungaanut katersorneqarput kingornalu partiit qinigassanngortitaqartunut apuunneqassallutik. Inersimasut uagut politikerit inersimasut allallu meeqqat atugaat eqqartullaqqittorujussuuagut, kisianni peqataatinnissaat, isummertinnissaat, qanorlu nammineq isumaqarneranni immaqa ilaatigut pikkorippallaarneq ajorput nunatsinni. Taamaammat una aamma neriuppunga aamma eqqarsartitsilaassasoq, meeqqat inuusuttullu atugaat eqqartuleraangatsigit aamma pineqartut aamma isaanninngaanniit takuniartarnissaanut. Meeqqat inuusuttullu atukkaminnik apuussaat assigiinngiiaarput. Ilaat ineqarniarnermut tunngasuupput, kanngutsaatsuliorfigineqarnermut tunngapput, kiisalu imigassamik inatsit nutaaq pillugu aamma angussisoqareerluni. Meeqqat mikinerit pinnguartarfimmi anernissartik. Tassami najugaqarfimminni imigassartortoqarnera pissutigalugu inersimasutut aalakoortujorminartoq silamiikkaangatta ersisarnertik pillugu apuussipput. Ila toqqissillutik aneersinnaannginnertik isiginiarpaat imigassamik tunngatillugu. Meeqqat pisinnaatitaaffiinut sullissivimmit ulluinnarni MIO-mik ilisarisimasatsinnit pingaartinneqarpoq qinersisoqartussanngornerani meeqqat inuusuttuaqqallu atugaat qinigassanngortittunut apuunneqarnissaat. Pingaartorujussuuvoq. Meeqqat inuusuttuaqqat nalunngilluinnarpaat qanoq atugaqarnerlutik. Kisianni nammineq oqariartornissaminut inersimatussutullu qanoruna periarfissaqarneq ajorput. Politikerinngortussanut meeqqat apuukkusutaat suusinnaappulluunniit. Ulluinnarni inuunermut atuarfeqarfimmut sorpassuarnik aamma tunngagami taamaammat qanorsuaq aperisinnaapput. Siunnersuutisuulluunniit politikerinngorniartunut apuunneqarusuttut meeqqat illersuisuata nittartagaanut, Facebookimilu qupperneranut, e-mailikkullu mio@mio.gl-imut allalluni angunneqarsinnaapput. Meeqqat suli allassinnaanngitsut Facebookeqanngitsulluunniit inersimasunit ikiorneqarsinnaapput. Nuummi Brugsenip silataani kalaaliminernik tuniniaasarnerit nalunaarummik unioqqutitsinerusut oqartussat iliuuseqarfiginiarpaat. Oqartussanili sorliup tamanna akisussaaffigineraa isumaqatigiissutigineqanngilaq. Uku mamarilluartakkagut ilaatigut maani Nuummi Brugsenip saavani tuniniarneqartarput. Taannalu periarfissaq nalunaarummik unioqqutitsinerummat allanngortinniarneqarpoq. Soorlu aajuna millugussuaq kloakkimut milluussivoq, eqqaaniipput tuniniakkat assigiinngitsut. Assimilu unioqqutitsinerit aamma allamik ilaqarput. Tuniniakkallu ukua aamma nunami qummut qaffasisimanissaat taavalu avatangiisit tassani tamarmik nalunaarumik naapertuussuteqanngillat. Tamanna siornatigut ajornartorsiutaareersoq iliuuseqarfiginiarneqareeraluarpoq. Ullorlu manna tikillugu suli aaqqiivigineqanngilaq. Maanna qanoq iliuuseqarfiginiarneranut oqartussat sisamaasut, tassa aalisarsinnaanermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfiup, piniarnermut nakkutilliisut, kommuni kiisalu politiit suleqatiseriniarneqarput. Ajornartorsiutitut isigisariaqarpoq nalunaarummik avaqqutsinerummat. Ulluinnarni pissusitsinnut ataannalersimasutut inissisimalersimagunarpoq. Pissusissamisuuinnartutullu isigineqarluni. Kisianni peqqussutit, nalunaarutit, taakku avaqqullugit ingerlatsineq taanna akueriinnarneqarsinnaajunnaarpoq. Kalaaliminerniarfinni tuniniaaneq nunaminertami kommunalbestyrelsimit innersuussutigineqartumi taamaallaat pisassasoq nalunaarummi 1998-imeersumi allaqqavoq. Kommuneqarfik Sermersuumili peqqussut 1993-imeersumut innersuussivoq. Men det er rent faktisk tilladt at sælge produkter. Sumiiffimmi sunik tamalaanik tuniniaasinnaaneq ilaannikkuinnaq pisarpat inerteqqutaanngilaq. Ilaannikkuinnarlu isumaqarpoq ukiumut arfinileriarluni arfineq-marloriarluniluunniit tuniniaagaanni. Kisianni kommunimit allaniluunniit tuniniaasarnerit ukiumut qasseriartarnersut kisinneqarneq ajorput. Taamaammat oqarsinnaanngilagut tuniniaasoqartillugu unioqqutitsinerusoq. Piniarnermut aalisarnermullu naalakkersuisoqarfimmi pisortap unioqqutitsineq iliuuseqarfiginiarlugu oqartussat allat suleqatiseraai. Taanna aaqqiagiinnginnertut taasariaqarmat aaqqinneqarnissaanut iliuuseqassalluta imaat aalisartut piniartullu kattuffiat aamma suleqatigalugu iliuuseqartariaqalerpugut taannalu suliarinialerparput. Narsami kiuteqarfiliortoqarnissaannik pilersaarut tusarniaassutigineqaleruttortoq arlalitsigut akerlilersorneqalereerpoq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi illuatungiliuttut akerliupput nunatsinnilu uumasut ikinngutaat Narsami kiuteqarfiliortoqarnissaanut aamma akerliupput. Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaat Narsami kiuteqarfiliortoqarnissaannik pilersaarummut akerliupput. Silarsuarmi minkit akiisa appariartuinnarneri massakkut minkeqarfiillu ikiliartilerneri ingammik avannaameeqatigiit imminnut qiviassagutta, Norgekkut minkiuteqarnermik unitsitsipput. Kujataani uumasuuteqarnikkut massakkut ingerlatanut aningaasat atorneqartariaqaraluartut Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit isumaqarput. Taamaammat minkiuteqarfissamik pilersaarut unitsittariaqarsoraat. Uagut isumaqarpugut piffissaagallartillugu unitsittariaqaripput taanna aningaasallu allanut neqiliorfigineqarsinnaasunik uumasunik nerisassaqartitsisunik pilersitsiniarnermut atornissaa uagut orniginarnerutikkatsigit. Aningaasaatigut Kommune Kujallermi killeqaqqimmata. Kalaallit Nunaanni uumasut ikinngutaat aamma Narsami minkiuteqarfiliortoqarniarneranut akerliupput. Europami minkiuteqarfiit ikiliartuinnartut nunanilu arlaqartuni inerteqqutigineqaleraarsimasut nunatsinni uumasut ikinngutaasa siulittaasuat Sika Lynge allappoq. Taamaammat minkit amiinik nioqqutissiortoqaleraluarpat nunatta puisit amiinik nunanut allanut tunisaqartarneranut ajoqutaasinnaasoq uumasut ikinngutaat aamma isumaqarput. Pilersaarusiortulli taamak isumaqanngillat. Inuussutissarsiornikkut inerisaanermik peqataasinnaappata taavalu aningaasanik isaatitsinermik annertuumik aammalu akileraartitigut isaatitsivigisinnaasut aqqutigalugit isaatitsinissamik siunertallit soorunami tapersersortariaqarpagut taama pisariaqartipparput nunatta Kujataani inuussutissarsiornermik inerisaaneq annertuumik kissaatigigatsigit. Minkiuteqarfissamut akerliusut Kujataani uumasuuteqarnikkut ingerlanneqareersut suli suliffissaqartitsinerusinnaasut isumaqarput. Aamma suliffissaqartitsinissaq eqqarsaatigalugu minkit suliffissaqartitsissapput immaqa inunnut marlussunnguanik. Illuatigullu neqissaqartitsinermi sulialinnik pisuugaluarutta suliffiit amerlanerusut taavalu aamma fabrikki ukiup ingerlanerani suli annertunerusumik suliffissaqartitsisut pilersissagaluaratsigit. Narsap iluani mikiuteqarfiliariniagaq pillugu tusarniaaneq marsip 13-ianiit ingerlanneqalersoq Maajip arfineq-pingajuata tungaanut ingerlanneqassaaq. Angut 56-inik ukiulik Jan Lorentzen Ittoqqortoormiit eqqaani Uunartimi illuni alakkaramiuk puigunngisaannagassaminik misigisaqarpoq. Tassanimi Nanorsuarmiit saassutsippoq. Jan Lorentzen suliffimminiit ataasinngormat soraarami Ittoqqortoormiiniit 7 kilometerisut ungasitsigisumut snescootererluni Uunartimukarpoq illuni alakkarlugu. Generatorilu illumiittoq orsussamik immererlugu quimiit anillakkami nanoq 10 meterisut ungasitsigisumiittoq naammattoorpaa. Så ser den så også mig. Takuaanga tunginnullu pangalilerluni unitsinniarlugu nivaatamik milorpara snescooterinnullu 10 meterisut ungasitsigisumiittumut arpalerlunga. Snescooteri angunngitsoorpara nannup angummanga. Angummanga nilliaatigalunga niaqquatigut tilluarpara sulilu saassunniarlugu nanoq tunuaallappoq. Niaqquatigut pingasoriarlugu tilluppara talluatigullu ataaseriarlugu tillullugu. En gang i kæben. Jan Lorentzenip snescooteriminukarniarsarinermi nalaani nilliaatigaluni nanoq tilluttaqattaaramiuk nannumiit kiitinngilaq. Snescooterinilu ikimmagu nanoq tunuaallappoq. Så trækker Bjørn sig sådan lige en anelse tilbage. Nanoq tunuamilaarpoq immaqa motorip nipaa tunuallaatigaa. Snescooterinut ikivunga qimaallungalu. Qimaaninni malikkaluarpaanga kisianni angunngilaanga. Løber den så efter mig, men den kan så ikke indhente mig. Jan Lorentzenip qimaareernermi kingorna piniartumut nalunngisami nutsianerpoq. Taassumalu piniartup kinguninngua nanoq aallaallugu pisaraa. Ukiorluttorsuarmi piniagassaarummat nunaqarfimmiut perlinnginniassammata angakkoq Tornaarannguaq aqipi ilagalugu anersaat silarsuaannukarpoq. Tamakkuupput meeqqanut atuakkiami nutaami arfininngornermi marsip 17-ianni saqqummertumi atuarneqarsinnaasut. I vinterhuset sidder folk tæt på briksen og ser spændte på åndemaneren. Tornaarannguaq aqipi pillugu atuakkiat pingajussaraat. Da jeg startede med Aqipi, der havde jeg jo slet ikke, jeg har aldrig forestillet mig, at jeg nogensinde skulle lave en bog. Aqipi suliareqqaalerakku takorloorsimanngisaannarpara atuakkiussallunga. Isumassarsiarli takkunneranit tassanngaannaq atuakkat pingasut suliarileriasaarpakka. Qaammatip inuanik Sassuma Arnaanik silallu naalagaanik Asiamik oqalualaat ullutsinni tusarsaavallaarunnaarnikuupput. Sneen burde være smeltet for længe siden, siger han. Der er ikke fanget en eneste sæl i mange, mange dage. Atuakkiaq nammineq titartagartalersugaallunilu qalipaasersugaavoq. Og jeg har sådan lagt vægt på, at der kom rigtig mange detaljer med. Atuakkap assiliartalersorluarnissaa pingaartissimavara, taamaasilluni angajoqqaat atuffassineranni meeqqat atuffanneqartut qimerlualaarinnillutik nutaanik takusaqaraangata eqqartuisinnaasassammata, taamaasillutik ilikkagaqarlutik. Qanga kalaallit inooriaasiat pillugu meeqqat oqaluttuuttarnissaat pingaaruteqartippaa. Taamaalilluni Aqipi pillugu atuakkiornissani isumassarsiarisimallugu. For børnene, der kan det hele jo virke meget fremmed. Meeqqanut silarsuaq allanartorujussuuvoq. Uannut eqqumiippallaanngillat, anaanamami nammineq misiginikuuaa issumik ujaqqamillu qarmakkami najugaqarluni, qulleqarluni orsumik ikumasumik. Kinguaariinnulli kingullernut tamakku takorlooruminaassinnaasarput, taakkumi silarsuaannit allaanerujussuuvoq. Aqipi pilersinnerani oqaluttuatoqqat meeqqanut naleqquttunngorlugit ingerlateqqinneqarnissaa anguniarneqarpoq. Og det er derfor, jeg tænker, hvis de har en lille ven fra fortiden. Eqqarsarama ikinnguteqarunik qangarsuarmeersumik taava iserfiginissaa soqutiginarnerulissasoq. Kulturerisarmi ilisimaarinissaa pingaaruteqarmat. Kinaassusitsinnullu pingaaruteqartippaa. Jeg tror, det er vigtigt for børnene, at de kender deres kultur. Meeqqat kulturertik ilisimaarilluarnissaat kinaassusaannut pingaaruteqarpoq. Inersimasunngornissaannut, inuusuttuaranngornissaannut, nunamulluunniit allamut ilinniariarlutik aallarnissaannut. Suminngaanneernerluni, sumilu sorlaqarnerluni nalunnginnissaa pingaaruteqarmat. Atuagaq Aqipip anersaat silarsuaannukartoq arfininngornermi imaluunniit sapaatip akunnerata naanerani saqqummersinneqassaaq. nunatsinnilu pisiniarfinni pisiassaalerumaarluni. Avannamut saassaagut. Qimussersuimmi aallarteruttorput, Avannaatalu qimussersuaranngorniulluni Ilulissani marlunngormat unammisoqarpoq. Avannaata qimussersuaranngorniulluni marlunngormat unammisoqarmat Nick Christensen Ilulissaneersoq ajugaavoq. 6 kilometerit ingerlaarneranni ajugaasoq 15 minutsit 33 sekundillu ingerlaareerlugit apuuppoq. Meeqqat 15-iusut Sisimiuniit avannamut Saattunut aggerfeqartut Avannaata qimussersuaraanni peqataapput. Qimussersuaqqami normu 2-nngorpoq Inaluk Jensen Saqqameersoq, 3-nngorlunilu Anguteeraq Petersen Niaqornaarsuminngaanneersoq. Avannaata qimussersuaraa Nick Christensen Avannaata qimussersuani arlaleriarluni ajugaasartup ernera ajugaagami tupinnanngitsumik nuannaarpoq. Aallaqqaarama 9-ugama taava ingerlaarninni 3-nngorama taava siulliit marluk ingerlaannartorami siumut. Taava uanga ajunngitsumik ingerlaarlunga taava etsinngorlunga. Tassanngaanniit etsiinnarlunga. Tikikkiartorluni etsinngorluni qanoq ippa? Nuannerpoq. Qanormi Avannaata qimussersuaranngorluni nuanneq. Avannaata qimussersuanngorniunnerit 30-ssaat Ilulissani marsip 24-ani pissaaq. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutissinnaassagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi aamma atuarneqarsinnaammata. Ajunnginniarisi.